Ka Environment Coordination Committee Elaka Sutnga, chirup wa ki pulit ka East Jaintia Hills District, nin i janmiet ka 25 tarik, da lai likhang ki ya ka wi ka karkhana coke kawa em ha Sokilo, kawa kreh kam thang mooyong khlem yoh bor. Hawa yaklam wa kiwa kitkam ka ECC Sutnga, da ong kiwa kani ka karkhana toh ka M/S RS Retro, wei da kreh kam ko khlem yoh ya ka CTE wa ka CTO na ka sorkar. Da ong kiwa hadien wa yoh yutip hajrong ini, da lai pyntip ki ya ki pulit, wei da lai sylli ki ya ini, heiwa da chem wa ki bru hapoh kani ka karkhana dang thang bha ki ya u mooyong wow pynmih coke. Chooh chooh da ong kiwa i kreh kam tuh kini ki karkhana da wanrah i yei sma ka lyer, iwa ym ye de u chah wat hapoh yung leh. 12 तारीख से आया? 12 तारीख से। तो आज तक सब दिन चलो ना? सब दिन चलो, दो दिन में बंद कर दिए, सर आकर बंद कर दिए, इसलिए सर आया, अब तो चालू कर दिए। कौन सर? सर तो मुझे पता नहीं है। हाँ? मैं तो सर को चिन ना पाऊँ। डेली में कितना काम कर रहा है? इतने, जितने लोग ऐसे इतने काम कर रहे हैं। पैसा कितना मिलता है? 200 रुपये। 200 रुपया एक दिन में, पूरा दिन में? एक दिन ही। एक दिन 200? 200। तो बीमार नहीं हुआ मैं ऐसा? हाँ? बीमार नहीं हुआ मैं आप लोग को ऐसा? हम समझे नहीं सर। बीमार नहीं हुआ मैं ऐसा? बीमार? हाँ। बीमार हुआ तो बिक जाएगा। वो स्ट्रॉप भी लेके आ रहा हूँ। हाँ? वो स्ट्रॉप भी है ना, इस साला? हाँ? तो इतु भी लेने पड़ेगा तो। जाओ, पहले ढालो तो।